Дорогие друзья, сегодня в зале присутствует член Совета Федеральной Лезгинской национальной культурной автономии, помощник депутата Российской Федерации Жалаудин Загидинович Абдуразаков и председатель Лезгинского национального культурной автономии, посёлка городского типа Фёдоровский Сургутского района Ханты-Мансийской области, пожалуйста. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу рикӀиз хва. Зи лезги халкьдин арада гьамиша гьуьрметлувал, регьимлувал, сабурлувал хьуй, я Рабби, я Аллагь. Чун гзаф алахъна, гьуьрметлу рикӀиз хуш тир чи мугьманар. И чна тавур кӀвалах хьанач и Ханты-Мансийский автономный округда. Куьн атайла инал халкьари чуьквер гваз рикӀ ачухна, чин ачухна встречатьдайла. Но ихьтин вахтар хьана, Рамазан суварарни я. Гзаф чи жегьилар гьа рекьиз фенва. Кьунвай садакьаярни гьабуру кьунвай сивер Аллагьди кьабулрай. Вучиз лагьайтӀа чун мусурманар я. Но къе гила куьн атана иниз къени пака, гьана иниз дере тӀуз, тепе тӀуз, ихьтин мекьи чкайриз атана, къе чун икӀ шадарнава, квез Аллагьди бахтар гуй, я Рабби, я Аллагь. РикӀевай мурадин гаф хьуй. И халкь тӀимил я лугьуз хер квамир. Гьакӏ хьайила чун гзаф